Bangun. Mudah-mudahan duwé mudah sugra kita satu. Ratu Ida Dané sareng sami. Om Swastiastu. Ratu, gargita manah kita lamun napi kajani kita nénten napi sané mawinan. Boleh. Ada dija ya lu. Medal gitu. Apa kalau mana? Hah? Apa kalau mana? Lagi. Siap, Bang. Aduh. Koné cara siapa? Dija dini. Itu. Malu enak ya dia mau siapa? Kuda nomor pipi. Eh, kuda alam ini kan kuda nomor pipi ya. Gantin bandaré, gantin bandaré KO bé Bali. Aduh, kéngkén sing medal dué. Mengkéngkén. Nak duka aja dah. Oh, duka. Au. Adi, adi. Ih, duka no. Adi, jangan, adi. Kéngkén sing duka nih. Uling jam 8 itu udah nyantos ini. Mau janji bukan ngigel jam 2.30. Heeh. Ini jam 8 sing ka dini nih. Anu mau nikah selé dia mau takil atau ayah paman muspo paman anu. Ngenek-ngenek nih asik duka nih. Ampura nak, Pak, ya. Nah, engké bisa selamat sih. Ini jangan tinggal gobang cang luung sangat. Engké nih, hah? Engké nih. Jelek kok gobang cang. Yang jelek, ulo jelek. Sing lain luung bocah. Oke, to jangan ngerasa. Oh, ini merasa ini bocah jelek. Merasa kan jelek. Nah, nah. Bangga kan kejelek. Duh, jelek banget. Apa kéngkén nih, kéngkén, nah, kéngkén, ada kéngkén, nah, kéngkén, ada ini. Jelek sama. Oh, jelek. Yang gelap ya. Gelap? Gelap. Sana, Mang. Gelap lah nih. Gelap. Uli pidan gelap. Uli telun yang gelap lah. Uli telun gelap. Uli telun yang gelap. Ada sing orang gelap. Cang orang, cang beperiksa, cang orang kembali periksa, cang wa. So, maksudnya yang murahnya kan tadi ajak cang ke dokter. Kan di tiang kan bisa ke dokter. Bawa ke dokter? Bawa. Kéngkén orang ke dokter, eh? Hah? Kéngkén ke dokter, eh? Cek, jangan ke dokter. Pak dokter, Pak dokter, yang gelap mata niki, Pak dokter, kéngkén ya tiang niki, Pak, kéngkén. Begitu? Cek, cang. Cek. Cek, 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 cek. Iya, darai, darai, gitu. Anu, apa dana sakit ni nak ringan gitu. Oh, ringan orang sakit, eh? Ah, ni perlu saya opname. Oh, agak ringan sakit ni. Ringan. Saya perlu opname. Cukup ni rawat jalan di rumahnya nak. Nah, orang saya udah rawat jalan. Ah. Begitu? Langsung saya mulai. Mulai? Mulai ni Pak Yang. Ka jumah? Ka jumah beli tiang koral, pasir, semen. Apa dah beda ya? Ini malu. Oke. Ini gelem. Gelem, beli gelem, gelem. Yén ba gelem, beli klék, beli pasir, beli koral, beli semen. Hah? Amannya apa? Nah, Pak Dokter orang nyi cukup nyi cuma rawat jalan, coba orang rawat jalan, coba ngoncal dulu. Begitu? Ada jalan bongkang, coba plester. Coba orang rawat jalan ya dokter, eh. Ini. Mana udah rawat jalan? Ketelun cang rawat jalan. Seger. Anu cang gelem. Nu gelem. Nu cang gelem. Aduh. Begitu lah dan penuh nyi gelem putih angi. Baik cang komplain dekat dokter. Pengen ke dokter? Kamu cang. Ini apa nyi? Pak dokter, Pak dokter, kéngkén niki Pak dokter, tiang ketelun, tiang ngerawat jalan, nu masih tiang gelem, kéngkén kena Pak dokter, kata kéngkén. Kéngkén bener dokter? Kena, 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 nang darai, kedang, yang, anu, jani kalau bang, jani, catat obat. Oh, baca catat obat. Catat obat, yang bang. Ah. Seret. Hah? Seret. Apa? Seret. Catat obat. Catat obat. Ya, pokoknya alih ya, kan, kan. Resep, seret. Resep. Oh, resep. Ah. Oh, nah, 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 kadang nini derai anu cang imbong cang, anu sirup kan besik gitu. Minum kan cuma nyenang, kadang. Oh, bisi sirup? Ah, bisi sirup. Begitu ada, Sir? Mulai, Jang. Ka jumah? Anda jumah minum kan sirup. Oh, paling seger. Paling seger. Langsung minum sirup. Langsung yang minum yang sirup, tapi encap yang nulis tulisan di kulit sirup, eh. Apa isi tulisnya? Dikocok dulu sebelum diminum. Begitu? Kak minum jang malu yang kak ceng kocok jang. Engkanya jang ya. Sing kocok nyi. Kak ceng kocok jang. Langsung minum nyi. Langsung minum. Kemudian nyi. Jani Né kocok, yuk. Kudi ané ngocok jani. Di tengah bacang apa? Kéngkén carané. Ada. Aduh, ya. Kéngkén. Adi cang bacang cang kocok. Apa? Adi nebeten. Ada. Wéh, sirup itu di botol ni, bukan minum, kocok, mana baru minum. Baru minum. Ah, tetep bacang. Segar. Anu, cang gelem. Sing masih segar, kan? Sing masih. Begitu? Bén cang komplain. Bén ke dokter. Bén cang ke dokter. Lu kan di dokter. Kapan lu ke jaga bacang jangan kurang jangan jak cang kamu. Ajak kurang kan? Ini pang, anu, ya. Pak, anu dokter, ya? Oke, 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 oke. Pak Dokter, Pak Dokter, niki kurang tiang mangkin ajak tiang mriki, tiang nu gelem, Pak Dokter, kéngkén kena Pak Dokter, kata tiang. Pak, bagaimana? Tetep bacang tiang. Hah? Sing tawang tiang kurang tiang ngomong kodo dokter. Oh, dokternya bang kodo, yang kurang. Yang kurang tiang. Niki kodo, ya? Dokternya ditu. Hah? Tiang dini. Man? Kurang tiang durin tiang. Niki mana ya? Kéné ya. Pak Dokter, Pak Dokter, niki. Oh, kéto kodoné. Pak Dokter, Pak Dokter. Ngerti, Pak Dokter? Inggih, bener ya. Oh. Oh, saut ya. Oh, saut, dokter. Man, begitu landasan? Begitu landasan? Takoné tiang ke dokter. Inggih, bener. Dék Rai, Dék Rai, nyi, nyi kéné, nggih, kata tiang. Apa sing kéné ya? Saya ngerti nyatin kéné. Stres ya udah tahu. Hah? Stres. Wih, stres ya orang. Ya, sing stres niki orang rawat jalan, orang ijan cuma ngoyong cuma istirahat, aspal lah, plester ni. Saya cuma stres tuh. Oke tuh, langsung cang rujuk ben ya. Rujuk lantasan. Rujuk tiang, Bu. Ke Sanglah. Oh, Kepal. Ijo. Ke rumah sakit jiwa. Ke Bangli, cang rujuk ya. Oh, udah pas tuh. Aja. Pas tuh. Makasih ya. Iya. Mula dokter duang. Pasal kéto gelamné sing perlu sing upadan di rumah sakit umum dong. Oke, dong. Tahu jadi Bangli jang dong. Apa? Pidan kan mancang maca di buku kan di kesehatan. Oh, iya, iya. Banyak segar tak anu bawaan gitu. Begitu. Makanlah makanan empat sehat lima sempurna. Oh, modernnya. Makanlah makan yang bervitamin kan gitu. Saja liu vitamin, vitamin. Liu vitaminnya kok. Contohnya? Vitamin A yang buah-buahan tuh modelnya apel. Oh, yang buah-buah yang mengandung vitamin A, apel. Apel. Anggur. Anggur. Ya. Arak. Ah, sing buah tuh arak tuh. Sing. Yang vitamin B. Mau vitamin B? Yang buah-buahan. Hah? Bangkuang. Nah, bangkuang. Bangkuang. Bakso. Ah, si bakso. Beton. Yang vitamin C. Nah, ini halo, ini macam-macam. Ini macam-macam. Modernnya cerme, yang vitamin C cerme. Celagi. Kelimbing. Belimbing, kan? Belimbing. Ini macam nama butuh tu. Belimbing, celimbing. Ini celimbing dah. Sing. Oke, tu ada ben. Apa? Buah jago tu. Apa tu? Celuluk. Ah, beluluk. Beluluk. Oke. Di samping tu, benar yang makan, makan buah, banyak makan ikan. Oh, banyak makan ikan. Ah. Yang bom macam kene. Apa ada ni? Beli yang kene singgah yang kota malam. Oh, jangan lalap ni. Ah. Apa beli ni? Beli lele yang makan. Oh, lele. Apa sehat? Kenapa ni? Kayaknya baju nak, nak, nak. Mas, mas, saya beli lelenya satu ya, Mas. Pahanya. Hah? Ini beli apa ni? Beli lele. Kok neklek nak paha? Ya, coba beli ayam goreng pasti takon. Pak mau paha apa dada? Kena mau kita kepal lele. Gitu? Bingung, Mas. Bingung, Mas. Lele ni mata yang apa? Mbak, mbak, mana paha lele ni? Ini takon lu. Oh, jang, jang, macam nama? Begitu? Loh, kok saya yang ditanya, yang punya lelenya kan Mas? Di sana saja nak benar, jadi patutnya Pak. Bahasa dekat. Bahasa ini tidak benar sana. Begitu, kayaknya dia ngerti ya? Ngerti ya? Hah? Iya, iya, Mas, saya goreng sekarang lelenya. Oh. Goreng lele, goreng, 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 belebang. Belebang? Belebang. Ini, Mak, lelenya sudah matang. Makanlah. Weh. Makan. Ya, ya, sing gitu, sing. Ini, Pak, lelenya sudah siap, silakan gitu. Ya. Oh. Silakan dimakan gitu. Jemak kang lele ko makan tiang, Bu. Begitu? Kumis sing misi, Bu. Coba beli lele sing misi kumis kan perasaan beli. Berarti lele cacat yang banget. Sing misi kumis. Sing misi kumis. Mas, mana kumis lelenya, kok ada kumisnya, berarti lelenya cacat ya, kacang. Ini benar, eh? Cek ngejar, Mas. Wih, mati jadi. Ngejar hatinya. Aduh, Mak, maaf, Mak. Lelenya perempuan, Mak. Oh, ya lele luh sing misi kumis. Kumis lele luh lah, deh, Bu. Oke. Kita caranya, Bu. Ya mani dong, ya nawang lele moni ke lele luh, yang goreng lele ya. Hah? Ya nung ngetut kumisnya. Begitu? Itu ada lele moni. Yang sing ngetut kumisnya? Lele luh. Ya, Mas, kalau begitu, begini ya. Begitu begini, ya. Itu betul kan, ya? Saya malu, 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 malu. Kena nyi ngomong apa? Saya cara balik, ya, Mas. Kalau begitu, begini ya. Sing bahasa Bali ini. Iya, kayaknya bahasa Bali ini. Ah. Yang keto kene nah. Oh. Oh, kena ini ngomong gitu. Oh, Mas, ya. Mas, yang keto kene nah. Ya, kalau begitu, begini ya. Nah, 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 kamu aja yang penting jangan ngerti. Kalau nanti ada lelenya lagi datang bulan, jangan ditampa ya. Ini nawang ada lele bajang ke dalamnya. Apa? Lele datang bulan sing ngaé-ngaé gini. Yang ngalih pembalut lele. Sing ada bukti. Ada. Iya, nah, ini. Jangan ngalih dadong. Hah? Jangan ngalih dadong. Dadong. Au. Dadong erot ya. Ini tak begini, Ustaz. Sekan nih. Iya, tak jatuh di. Yang kalau carane yang pang teko dadong. Ini carane. Iya, iya, nak dadong anak pragina, Bu. Usah, usah. Ya. Kok pragina uling baru di tengah pasar, ya, pragina men, iya, kok bisa ngigel. Iya, iya, gamelan kan jak pesu, jak ngerenyet. Oh, gitu. Gitu. Itu penudaannya. Penudaan. Bukan yang salah ada gamelan. Iya, ngerenyet, Pak. Cek ngigel. Ngigel. Mis, pernah saja. Engken. Ibi. Ibi. Ao. Engken. Mau jalan yang pesu. Pesu. Yang beli mako, yang beli apa tuh? Nah. Kan di pompa ada cicing, kerah. Oh, ayo, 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 langsung maknya ini kan ngigel langsung. Nak pragina, Bu. Pragina. Puang kan, ben puang. Engken. Apa ada danyu, yo? Oh, gua sama. Oh. Susuak. Susuak. Begitu? Coba kan, yo. Engken. Ngigel. Wih. Nak pragina, Bu. Cuma seni. Nak seni. Gak telon. Engken. Cerak, kata nyulung maidang. Hah? Bu, kata ya, petel ngonyong. Ngigel. Engken. Pingsan. Kadén cang nak ngigel, kadén cang. Kadén cang mati, sing masih. Sing gitu. Oh. Jadi gini, oke, tuh. Coba, coba gamelan ada.